Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Mam na imię Justyna i przyszłam tutaj we wtorkowe popołudnie, czy w środowe, we wtorkowe popołudnie i postanowiłam sobie od dzisiaj, że powolutku będę robiła te swoje filmy, ponieważ ja zawsze robię wszystko na ostatnią chwilę, ale tym razem postanowiłam sobie powolutku nagrywać codziennie po kawałeczku, żeby być przygotowana na niedzielę. Tym razem będę mądrzejsza. No, tak, tak, będę mądrzejsza. Tak, jak wiecie, przyszła na nas znowu fala upałów i ja po prostu nie cierpię upałów i ja się bardzo męczę. Z tego też tytułu postanowiłam po troszeczku robić tutaj jakąś biżuterię codziennie małymi kroczkami. Jest tutaj nie do zniesienia, ja już nie wytrzymuję, ja nienawidzę, po prostu nienawidzę, jeszcze raz powtarzam, nienawidzę, kiedy jest gorąco. Wiem, na pewno powiecie tak, marudzą, kiedy jest za ciepło, kiedy pada też marudzą, a ja jestem taka zimnolubna. Ja nie lubię, kiedy jest gorąco i jak pada, to mi nie przeszkadza, bo pada za okienkiem. Ja nie chodzę, kiedy pada, na spacery. A ostatnio mnie wzięło na robienie motylków. W ogóle motylki mi się zaczęły bardzo podobać. Ta broszka, którą zrobiłam, bardzo mi się podoba, ale niestety no, wystawiłam na Etsy, nie zostawiłam jej dla siebie. No i jest duże dosyć zainteresowanie tą broszką. Jakaś tam pani pisała nawet do mnie, czy dla dziecka byłaby fajna, no ale nie będę kłamała, bo one są niestety troszeczkę przyciężkie, jakby dla dziecka na broszkę, na ciuszki te delikatne takie. No i ktoś tam drugi stwierdził, że zbyt duży, coś tam, no jest jak jest, mi się bardzo podobało. I na pewno sobie kiedyś taki zrobię, ale tym razem chciałabym zrobić sobie takiego motyla troszeczkę większego z talerza na ścianę, bo bardzo mi się podobają, słuchajcie, te takie obrazki z prawdziwymi zasuszonymi motylkami. Można znaleźć je na targach staroci i taki mam pomysł, że sobie bym chciała w Polsce zrobić kawałek takiej ściany właśnie z tymi obrazkami i między tymi obrazkami moje porcelanowe motylki. Taki mam plan. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A i tutaj jeszcze mój piesio przyszedł właśnie się przytulić, tak? No i się z wami przywitać. Mój malutki leniuszek. Mój malutki leniuszek chyba ma już 13 lat. Ale dla mnie jest cały czas malutki. Na którymś z filmie wam kiedyś pokazywałam, że przychodzi do mnie taki kotek od sąsiadów. No, przychodził codziennie i cały czas jakby ten kotek jest w ciąży. Jak się okoci, to ponownie jest w ciąży. No tego nie mogę zrozumieć. Chyba ktoś specjalnie tego kotka trzyma na hodowlę. Nie wiem, jest to okropne dla mnie, nie? Ale tym razem już pancia założyła mu na szyjkę no, jak to się nazywa? Nawigację? Nie wiem, tracker taki. Nie wiem, jak to się nazywa. W każdym bądź razie teraz już ten kotek tak nie jest wypuszczany. Jak jest w ciąży już tak wysoko, to już nie jest wypuszczany i trzyma pancia go w domku. No bardzo to mi smutno jest, bo przychodził tak fajnie się z Dynkiem dogadywali. Położyli się razem z sobą, czasami spali. No tak, no miło. Ja lubię kotki. W ogóle, słuchajcie, co ja nie lubię. Moje marzenie jest mieć papugi, ponieważ w dzieciństwie miałam papugi i tak to miło bardzo wspominam. Ale tym razem, bo miałam falistę, miałam nimfy, no tak,
jak byłam młoda, to chyba nie dbałam za bardzo o te ptaszki, ale teraz to bym serduszko swoje oddała dla takich ptaszków i takie mam takie, no mam tak w planach takie, że jak wrócę, ale nie wiem, czy to jest fajne ogólnie, zabierać im wolność, że kupować te ptaszki i zabierać im wolność. Nie mogę się przemóc. Nie wiem co o tym sądzić. Nie wiem, co wy o tym sądzicie w ogóle. Ale kiedy te ptaszki i tak mają odebraną wolność w tych zoologicznych sklepach? Ja bym bardzo chciała mieć w domu. Nie wiem jeszcze jakie, bo się nad tym nie zastanawiałam. Wcześniej chciałam duże papugi, ale one bardzo są krzykliwe, no i chyba to nie za bardzo. Ale takie małe, żeby sobie tam w takiej dużej, ogromnej klatce fruwały, żeby można je było podziwiać. Ja bym nawet wypuszczała po domu, żeby sobie fruwały. No i to jest moje takie marzenie, ale nie wiem, po prostu nie jestem pewna. Muszę nad tym się dobrze bardzo zastanowić, bo mieć zwierzątko to jest bardzo wielka odpowiedzialność. Ja ogólnie mam Dinkiego, no i wiem, co to znaczy. Ale jeszcze mamy w domu inne zwierzątka. No i właśnie dzisiaj sprzątałam. Mamy 2 duże świnki morskie. No to nie są moje w ogóle świnki, ale wam pokażę. To są świnki mojej córki, a dzisiaj rano u nich sprzątaliśmy z Andrzejem, a ja tak bardzo się boję brać na ręce, ale są sympatyczne. Hej, cześć malutka. Cześć malutka. A gdzie jest Pepa? Tam jest Pepa. Schowała się, ale już narozrabiałyście. Co? Na co czekasz, Pepuś? Nie, to jest Pepa, tamta jest Bel. Pogłaskać mogę, ale słuchajcie, na ręce nie bardzo. Muszę im poprawić. No i tak dla jasności to jest ogromna klatka. Także one we 2 tutaj mają dobrze, nie mają za mało miejsca. No, ładne są te zwierzątka, ale ja się jakoś tak... No, jaki fajny głosik. Co tam się dzieje? Fajne, nie? Pepa jest duża. Rozwalasz wszystko. Miseczkę sobie rozwalasz. Pepuś. Fajnie? Okej. Także ja to nie jestem za takimi zwierzątkami, bo myślę, że jakbym wzięła na rączki, to żeby mnie to ugryzło. No ale czasami Gabrysia daje mi na rączki, wtedy jak już mi da, no to jakoś tam trzymam, głaskam. Ale ptaszki to są ptaszki. Ja zawsze bardzo kochałam ptaszki. Ptaszki, kotki, pieski, a to wszystko razem to chyba nie mogłoby być. Kotek z pieskiem, piesek z kotkiem, kotek z ptaszkami. Chyba to nie pasuje. Dobrej jakości wybrałam. No i pani mi wysyłała nawet screeny ze zdjęciami, że ładnie zapakowała, że powinno dojść bezpiecznie. No i przyjeżdżam, idę na ogródek, bo kurier oczywiście zostawił na ogródku u sąsiadki i paczka zginęła. Sąsiadka nic nie wie, głupa pali po prostu, że nic nie wie, także nie będzie talerzyków. No, bardzo szkoda. Nie były jakieś tam drogo, no ale to pokazuje, jacy ludzie są. Jacy ludzie są. I tak zakończę, bo gorzej to nazwałam, ale dla was nie będę tak brzydko mówiła.
No i zapukałam do niej i pytam się jej, czy ona myśli sobie, że co, że ktoś z drogi wszedł do niej na ogródek i zabrał paczkę. Nie, i powiedziałam, żeby sobie wsadziła wiecie gdzie, tam gdzie jest światło i słońce nie dochodzi. O tak o. Czwartek, moi kochani, i taki mały update odnośnie wszystkiego. No jakoś tam przeżyłam te upały w pracy i ja tam wzięłam z sobą z domu wiatrak, no jakoś tam daję radę. Mi się wydaje, że na zewnątrz jest gorzej po prostu. Nie wiem, nie, przy wiatraku jeszcze jako tako tak funkcjonuje. No i przyszła do mnie na pocieszenie wiadomość, że kurier dostarczył paczkę. No to do domu przyleciałam w skowronkach, ponieważ zamówiłam sobie, tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, zamówiłam sobie te talerzyki Royal Albert. No i jeśli przyjdą jakieś dobre, to oczywiście zostawię dla siebie. Zamówiłam 2, no to będę mogła wybrać. No mam nadzieję, że 2 będą dobre. Piątek, piąteczek, piątunio w końcu doczekałam się. W tym tygodniu byłam sama i bardzo się bałam otworzyć okna w nocy, więc no to było najgorsze, ale jakoś tam wytrzymałam. Jutro mam dzień wolny, więc wybieram się na zakupy. Muszę kupić prezenty dla koleżanki, która odchodzi, dla koleżanki nowej, coś tam na urodziny, coś tam takiego skromnego. No i może zajdę do second handu, może znajdę jakiś talerzyk na biżuterię, ale w tym tygodniu postanowiłam, że muszę naprawdę teraz wykorzystać te stłuczki, które zostały mi z poprzedniego pięknego talerza Royal Albert. Takich mam kilka stłuczek i jeszcze z dawnych poprzednich talerzyków, więc wymyśliłam sobie w tym tygodniu, że z tego właściwie może powstać fajna mozaika. I jak byłam ostatnio w tym Hobbycrafcie, kupiłam sobie już klej na tą mozaikę. Wymyśliłam sobie, kochani, mozaikowego motyla albo anioła, ale jest to dla mnie zbyt wymagający projekt, ponieważ robię to pierwszy raz, więc wypadałoby coś łatwiejszego, ale nie, ja lubię sobie komplikować życie, więc postanowiłam sobie zrobić motyla. I tutaj Wam pokażę, jakie do tego wykorzystam stłuczki. Coś takiego, jak mi zabraknie, to jeszcze mam. Tu motylek narysowałam, wycięłam, żeby myślałam jeszcze o broszce, ale no tamta broszka, którą robiłam, była bardzo wymagająca. A chciałabym się pobawić tym mozaikowym klejem, więc wykorzystam sobie przy okazji te stłuczki. Jeśli mi zabraknie, to jeszcze tam dużo się znajdzie innych. No tak, to teraz zabieram się do wycinania, bo nie wiem, te mozaiki się nie zawsze robi z regularnych kształtów, a ja chciałam z takich małych kwadracików, więc zabiorę się, powycinam sobie kwadraciki. No, będzie tego dosyć sporo, no ale jakoś sobie poradzimy. Nie zrobię tego motyla dużego, więc na razie tak dla zabawy i na spróbowanie. To włączę się, kiedy wytnę sobie te kwadraciki. Tak wstępnie sobie tutaj naszkicowałam. Nie mam za bardzo dużego talentu w rysowaniu, no ale i tak to wszystko nie będzie tak samo wyglądało. Jak zacznę tu przyklejać, to pewnie jakiś kipisz wyjdzie. No zobaczymy, sama jestem ciekawa. Korpusik sobie ułożyłam w ten sposób. A teraz będę starała się dopasować te kawałki i jeszcze na pewno mi zabraknie. Ale korpusik wygląda fajnie. No, powiem Wam, że
jak to się mówi, z motyką na księżyc? Nie, jakoś tak się porwałam z motyką na księżyc. Nie wiedziałam, że mozaika będzie taka trudna. No, ale idziemy dalej, nie można się poddawać. Tak jak Wam już mówiłam, będę robiła ten film cały tydzień powolutku. Wczoraj był piątek, dzisiaj jest sobota. Byłam w Hobbycraft, ponieważ zabrakło mi tej fugi do mozaiki, ale była tylko biała i znowu będę eksperymentowała, bo muszę ją troszeczkę przyfarbować, więc dużo tej fugi, ale może się przyda na następny raz. No i gdzieś taki malutką taką farbę wzięłam. To jest taka farba akrylowa, no i myślę, że mi się uda troszeczkę zafarbować tą fugę, żeby była ciemniejsza. I oczywiście znowu improwizowałam, ponieważ wczoraj zostawiłam tego motyla, żeby wysechł. I zapomniałam najważniejszego. Po przyklejeniu dopiero sobie przypomniałam, że trzeba było tą deskę poprzypalać albo postarzyć, albo coś z nią zrobić, a ja kompletnie nic nie zrobiłam. Więc mówię, no może teraz jak jest przyklejone, to włączę palnik i może przypalę. Ale nie potrafiłam zapanować nad palnikiem i troszeczkę poszło za daleko. No jednak po kilkunastu minutach popatrzyłam się na to i jest ok. Aniołek, przepraszam, motylek wstępnie wygląda tak. Teraz rozmieszam sobie fugę i wyfuguję sobie te szparki, a potem jeszcze coś wymyśliłam. Dodam tutaj taki drucik, miedziany drucik i zrobię takie 3D różki. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Troszeczkę przylutuję, troszeczkę wmieszam swoją metodę w ten obrazek, ale wstępnie wygląda bardzo, bardzo ładnie. Najważniejsze, że mi się podoba, bo to jest do mojego domku. I zaraz się włączę, jak rozmieszam sobie fugę i zobaczycie, jak to robię. Ma być konsystencja pasty do zębów. No chyba taka jest. Tutaj wcześniej już troszeczkę, a w ogóle to już jest taki rozpierdzielnik, że masakra. Tylko ja tak potrafię robić. Zawsze mam wokół siebie bardzo brudno, jak coś robię. No i tutaj wcześniej już zaczęłam, ale ona była zbyt rzadka. No to teraz jeszcze poprawiłam troszeczkę. I w te miejsca dołożę. Nie, ja nie wiem, czy to tak się robi. Po prostu, no, nie jestem pewna. A nie jestem też pewna, jak to później będzie z myciem tego. No zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie tak po mojej myśli. No, ale powiem Wam, że jest to świetne zajęcie. No i chyba będę takie coś robiła, kiedy tylko mi zostanie dużo stłuczek. A uprzednio sobie zawsze będę je już szykowała do... No tak pokroję je po prostu w kwadraciki jakieś. Bardzo ciężko było to wszystko poskładać, takie puzzle. Ale potem sobie wymyśliłam, żeby to nie było takie proste. Raczej, żeby te kwadraciki były nieregularne. No i wtedy zupełnie inaczej mi się pracowało z tym. No a przerwałam troszeczkę w pół zdania, bo akurat moje dzieci wrócili.
z urlopu. Byli 2 tygodnie. Byli trochę w Polsce. Akurat mówiłam, że trafili na jarmark dominikański i przywieźli mi bardzo dużo bursztynków, proszę, które wykorzystam do swojej biżuterii. Przywieźli mi takie śmieszne, muszę otworzyć, przywieźli mi takie śmieszne kamyki i mówię, że wyglądają jak cukierki. I wiecie, że naprawdę to są cukierki? No, śmieszne, czego to ludzie nie wymyślą. Ale kończąc poboczne tematy, chciałabym powiedzieć, że no dziwnie się robi tym. Ja nie wiem po prostu, czy dobrze to robię, bo ja to tak rozsmarowuję tą fugą. Bardzo dziwne to jest takie. Nie wiem, czy mam to ściągnąć teraz papierem, czy o co chodzi. Ja mi się wydaje, że trzeba to ściągnąć jakimś papierem, żeby zobaczyć, gdzie jeszcze te fugi. Dinuś! Dinuś, chodź! Zaraz wam pokażę mojego pieska, jak dostał prezent. Chodź tutaj, pokaż się. O, jaki jestem przystojny. Krawacik mam. Piękny. Tak, taki dostałem prezent. Tak, pomachaj łapką. Tak, i wiecie co, nie ściąga tego. A się cieszył bardzo, bo on zawsze za wszystkimi tęskni, jak kogoś nie ma. Tak? Tęskniłeś za Gabrysią? Taki kawaler w krawaciku. No chopaj. Także mi się wydaje, bo naprawdę nie sprawdzałam, jak to się robi, tej metody. Mi się wydaje, że muszę przetrzeć to jakąś ściereczką. Przetrę to i pokażę wam, jak to wygląda. Coś się nie mogę skupić, jestem zdezorientowana, za dużo rzeczy się dzieje naraz. I dzisiaj też byłam na zakupach w wielu miejscach. Kupowałam te prezenty, o których mówiłam, że dla koleżanek na urodziny, na pożegnanie. Pojechałam do centrum handlowego, pojechałam na zakupy spożywcze, poszłam jeszcze zrobić sobie paznokcie. Paznokcie robię z tego tytułu, że wzmacniają mi troszeczkę tym bajapem, wzmacniają mi paznokcie i swoje rzeczy, które robię. Czasami wiercę, czy coś szlifuję, to zawsze to są takie mocniejsze. Ale szczerze powiedziawszy, to lubię naturalne. No ale takie sobie zrobiłam. Piękne. Dobra, nie przedłużam. Wycieram to i zobaczymy. A tam jest napisane, że chyba z 2 albo 3 godziny musi schnąć, także muszę się streszczać. Powiem wam, że wstępnie to nie wygląda za dobrze, no ale nie chcę nic mówić, dopóki to nie wyschnie, więc zostawiam to na 2 godziny, 2-3 godziny, zgodnie z instrukcją opisaną na opakowaniu. W tym czasie tutaj ogarnę sobie, podskoczę jeszcze do sklepu, bo czegoś zapomniałam kupić do prezentów. Właściwie to zapomniałam kupić tych torebek. No i widzimy się na podsumowaniu, jak już ukończę cały projekt. Nie będę się wam co chwilę pokazywać i włączać, bo to byłoby zbyt nudne i rozciągnięte. Więc widzimy się na podsumowaniu. Sama jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. Czekałam i się doczekałam. Wyschła ta fuga i tak trochę mi się nie podobała, więc ją pozłociłam delikatnie, dodałam jakieś tam elementy i powiem wam, że z efektu końcowego jestem zadowolona. Wygląda
obłędnie. Z czego nie jestem zadowolona? Tylko z tego, że ta deska powinna być jako pierwsza przypalona. Może troszeczkę zaszlifowana papierkiem i może to troszeczkę był lepszy efekt. Natomiast no jest jak jest. Na spontanie to wyszło. Tak bym chciała, żebyście dokładnie to sobie zobaczyli. Tak zawiśnie na pewno u mnie w pokoju. Jestem niesamowicie zadowolona i zmęczona, ponieważ trochę przy tym roboty było. Na tym, kochani, kończę mój zwariowany tydzień. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do kolejnego filmu. Mam nadzieję, że już nie będzie taki zwariowany. Dziękuję za wszystkie przepiękne komentarze. Do zobaczenia. Pa!